za folklorní skupinou Stromíš, Vlachovo. Pojďte za nami, pojďte nás pozdravit, prosím. Dobrý večer vám všem. S pekným pozdravením od vlachovskej mládeže, aj od všetkých Vlachovenov, aj od milého pána Boha vás pozdravujem. A tu neviem, koho by som iného uvítal v ďalšej reči aj moju mamičku. Ďakujem pekne, prišli sme vám ukázať, ako sa u nás takedy Vlachové zabávali, ako si zatancovali, zaspievali a keď sa vám to páči, tak nám takisto zatlieskajte. Prajem vám príjemný zážitok. Zatlieskajte, zatlieskajte, ďakujeme moc. Chceme teď pozvat do prostřed pódia folklorní skupinu Stromíš z obce Vlachovo, která vám nabídne svůj vlastní programový vstup, který je složen z prvků tanečních, hudebních i pěveckých podle vlastního výzkumu skupiny, který si skupina sama dělala. Užívejte dnešní večer, užívejte Gemer. Hezký večer, přátelé. Slíbená folklorní skupina Stromíš s vlastním výzkumem a programem nazvaným Už mi přichodí sobota večer. Oh,
Horný Gemer a folklorní skupina Stromíš z Vlachova.